We still have to find out where these guns are coming out, and the investigation will lead us. Hopefully the ones that are alive will tell us where the firearms are coming from. Kubhaqwe imiphu neziqhushumbisi kwibhula elikhethekileyo lamapolisa nalapho kubulewe isibhozo sabarhanelwe eKhayelitsha ngelixa kubanjwe abanye. Thina la asamfundo baba. Abadlala bebelugcwabevu ngumsindo batyalika Incredible Happenings Ministry kaMfundisi Mboro eKatlehong eMpumalanga. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikawulendi warhuqa. Uganda ezingena ngalenhlwa igqala kwimidlalo kamabonakude ukhona ichweme ulandulele eleneminyaka engama-72 kwingxelo ekhutshwe kumakhasi onxibelelwano usapho luthe le nkondekazi isutywe kukufa ikwisibhedlele iGarden City eRhawutini. Lukachweme noqokelela amawonga aliqela waziwa kakhulu ngokubonakala kwimiboniso bhanyabhanya yehlabathi iBlack Panther kuquka nemidlalo kamabonakude yalapha ekhaya efana noZone 14 kunye noGomora. Usapho lucele ukunikwa ithuba lokwetyisa ezindaba zelusizi. Kubhaqwe izixhobo eziquka umbhayimbayi bemiphi oluhlobo lwe-AK-47 neziqhushumbisi kwibhula elikhethekileyo eKhayelitsha eKapa apho kubulewa abarhanelwa ngokuba ngabaphanga basibhozo. Abanye abahlanu babanjiwe nto leyo ithi baze ukuphangwa kwesithuthi esithwala imali kulandela ukuhletyelwa kwabakwantsasana. Inkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni uMnumzana Alan Winde uliqhobele izandla inyathelo elikhawulezileyo lamapolisa. Abahlali baseTown 2 eKhayelitsha eKapa bazinzanga kwaphela emva kombhodamo okungaboni ngasonye okhokelele ekuhlanzeni kweselwa ngenxa yodubulo. Abenkonzo zesipolisa kweli bavakalise ngelithi abarhanelwa benze uqhushumbo kwiqela loluleko kube phansi phezulu kuxalathelwana ngezantya koloqhushumbo dubulo de kwahluka nomphefumlo nenyama kubarhanelwa abasibhozo. Ekubalekeleni kumaphahla nakubamelwane omnye umrhanelwa uswelekele kwigumbi umfundi wamabanga aphezulu. Ilungu lolo sapho lizityande igila ngelithi sibaxhomisele ngamaxhala esisehlo. Kananjalo amalungu webutho lokhetshe amagosa akhethekileyo nawezobunhlola balandelele ngeenkcukacha ezimayela nobugulukudu ngakwisithuthi semali. Kufunyaniswe inhlaninge yezixhobo ezili-13 eziquka kwezinye i-AK-47, imipu i-R5 rifles nee-pistols. Amanye amalungu asekuhlaleni abamba ngazo zozibini abakwantsasana bethabathe amanyathelo angqengqwa ngale nquleqhu. We were praying for these things to happen, but it shows that there are the outcomes of our prayers, so that our government understand that we are in need of protection. Kodwa abahlali bakwavakalisa inkalabo enzulu ngokuphathelene nombayimbayi bezixhobo abaphethwe kwingingqi yabo zizikrelemnqa. That makes us want to immediately call on the police minister as well as police management in the Western Cape to activate the police special task forces because of the reaction they've provided. Lo gama abasemagunyeni kwinkonzo zesipolisa zephondo baqhwabele izandla amaqela ahlukeneyo ngokuqinisekisa amanyathelo anqande ulwaphulo mthetho olumandla ebeliza kuzana lemigulukudu. It is not popular in South Africa to have licenses for AK-47s. The AK-47s were mostly used in all their countries and before 1994. So we still have to find out where these guns are coming out, and the investigation will lead us. Hopefully the ones that are alive will tell us where the firearms are coming from. Ukanti ke umkomishinala uvakalise ukuba abarhanelwa abahlanu balindeleke ukuba bavele phambi kwenkundla ngoLwesine. Abahlali bebelugcwabevu ngomsindo batshise isekho setyalika Incredible Happenings Ministry eKatlehong eMpumalanga. Ukukulandela ivideo ethendi kumakhasi okuqhagamshelwana kaMfundisi uPaseka Motsoneng odume ngelikapastor Mboro kunye namanye amadoda amabini bethatha ngenkani abantwana ababini kwisikolo samabanga aphansi eMasedisong. Ucinyiwe umlilo kodwa sabe isakhiwo secawe sitshe sangumlotha. Kubanjwe amadoda amahlanu naza kuvela kwinkundla kaMantyi yasePalmridge ngomso. Thina la asamfundo baba. Sisale siwumlotha kanje isakhiwo sebandla likaMfundisi uPaseka Motsoneng
owaziwa kakhulu ngelikaMporo. Amaphoyisa athi bakhona abantu abazokhalelwa amasongo kaSigonyela ngalokhu. The case docket have been opened and the police were investigating the case of an arson. As you know, for the fact that previous incident at Matsiliso Primary School, we managed to have amalungu embokode bomvu athi azohlala qapha isimo ngoba yabona ukuthi nabantu abakafuna ukuhlakazeka lapha. Police they'll remain vigilant and where there is a public disorder we deploy fully in ensuring that we monitor the situation, but we have also to be mindful because some of the people who are here they are learners. Umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng uphawulile wasigxeka futhi isigameko. We heard that this church is burning, with allegations that probably some of might have been seeing learners here, but they will leave it to the police investigation. Just discourage, anything that want to take law into our own hands. We need to discourage that. Amaphoyisa seqinisekisile ukuthi kunabasolwa abazovela kusasa enkantolo yasePalmridge ngesigameko esenzeka esikoleni iMatsiliso. Not the first time aqala into ezikanje, aqala leyo kulama side wasevala. So thina sikhathele uyomporo usukela abantwana besikolo. Nami ngumntana esikolo kanje ngithi i-right lento enzakele vela kafuneki. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni zeSABC ngibika ngiseKatlehong. Umongameli we-ANC Mnumzana Cyril Ramaphosa uthi lo mbutho uzibophelele kwinqubo yobumbano okuzihlaziya nokuzomeleza kulandela ungaqhubi kakuhle kunyulo likazwelonke ngoMeyi. Mnumzana Ramaphosa bethetha ngethuba evala ilihuhle ANC ebibanjwe eBoksburg eGruleni. Uthi lo mbutho ufundile kwimpazamo zangaphambili kwawuzimisele konyula amalungu kurhulumente anezakhono ezifanele umsebenzi wobu. Said that we cannot undertake the tasks required of us if we do not unite the ANC and if we do not renew the ANC and strengthen it. As the 2024 elections have reminded us, and as we know from our own history, there is no way that we can advance the National Democratic Revolution without effective and active structures of the alliance and the broad democratic movement. By the same measure, we need ANC members, ANC volunteers, cadres, and leaders who are committed, who are selfless, and who are themselves capable. They should be people who have integrity, who display advanced levels of political consciousness. Through organizational renewal, we need to promote principled, transformative, and emancipatory activism and politics. This Lekgotla has confirmed that the ANC must proceed without delay and with greater energy with the renewal of our movement. Comrade Blade Nzimande reminded us that we cannot renew the ANC without renewing the alliance, and we agree. We must now make it a priority to build the alliance as a cohesive and effective agent of change within a common program of action. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofe usubscribe sibongoza ukuba wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe kubhaqwe izixhobo eziquka ombhayimbayi bemipu oluhlobo lwe-AK47 neziqhushumbisi kwiphulo elikhethekileyo eKhayelitsha eKapa apho kubulewe abarhanelwa ngokuba ngabaphanga abasibhozo. Abanye abahlanu babanjiwe nto leyo ithi balze ukuphangwa kwesitudiyo esithwala imali kulandela ukuhletyelwa kwabakwantsasana. Inkulu baphathiswa yaseNtshona Koloni Mnumzana Alan Winde uliqhwabele izandla inyathelo elikhawulezileyo lamapolisa.
Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema imemelele umasipala wesixeko saseGauteng ukuba uqinisekise ngokuba ukubhubha kukacebo lombutho omfi uMoshe Mphahlele akulolize. Umphahlele udutyulelwa ngcelungele ngelixa kukho ukuxambulisana namapolisa kunye nonogada kuqoqo obelisenziwa kumagumbi okuhlala ethutyana eAlexander eGauteng ngecawa. Umnumzana Malema ukuthethe oku ngethuba yekugcwala emswaneni kwikhaya likaMphahlele. Umphahlele ebekwiphulo lokuqoqa kulamagumbi okuhlala ethutyana ngelixa edutyulwa wanabela uqaqaqa. Lo gama abakwantsasana bebezama ukuchitha ingingqi yabantu. Akukacaci ke ukuba udutyulwa ngamapolisa okanye ngonogada benkampani yabucala nabagadela amagumbi. Inkokheli EFF Julius Malema umemelele ukuba luqiniswe uphando ekubulaweni kukaMphahlele. We are highly pained by the passing away of Mphahlele, who was a founding member of the EFF in Alexandra and in Johannesburg. He passes on as Deputy Secretary of the region of Johannesburg and the Councillor of the EFF in the city of Johannesburg. A man who has always championed the interest of poor people in Alexandra. Umalema ebeyinxalenye yabazili ebeyokugcwala emswaneni kusapho lwakaMphahlele namhlanje. Ukuqinisekisa ukuba ukubhubha kukaMphahlele akulolize, uMalema umemelele ukuba lamagumbi ethutyana anikwe abantu abakulungeleyo ukuhlala kuwo. Ngomso kuza kubanjwa inkonzo yesikhumbuzo sikaMoshe Mphahlele aze ayekubekwa kwindawo yakhe yokugqibela yokulala ngoLwesihlanu eLibwakhomo eLimpopo. Inkulu baphathisi yakwaZulu-Natal umnumzana Dlamini uthi onke amaphulo okulwa nolwaphulomthetho mawaqiniswe ukuze ziphuhle inzame zokuzisa ucwangco nophuhliso kweliphondo. Umnumzana Ntuli bethetha nelijelo ngezicwangciswa nazo zokuzisa insebenziswano kurhulumente wakwaZulu-Natal. Isifundazwe iKwaZulu-Natal singesesibili ngemuva kweGauteng ngesibalo sabantu abahlala kuso. Lesifundazwe emnothweni wezwe, izigameko zobugebengu zokubulawa kwabantu ziphezulu kulesifundazwe. Undunankulu wesifundazwe umnumzana uThami Ntuli uthi okuseqhulwini ezinhlelweni zikahulumeni ke awuholayo ukuletha uzinzo. Ukusebenza kwethu kulezi insuku kwanamaphoyisa kuthanda ukuthi ukukhuphuka ngoba sifuna ukulungisa leyo nkinga leyo ukuze wonke umuntu abe nethemba ngesifunda saZulu-Natal ukuthi mangiyo investor khona ngizoinvest endaweni enozinzo, ngizoinvest endaweni ephephile. Ngemuva kokhetho lokazolonke mane amaqembu ezombusazwe ahlangana ukwakha uhulumeni wesifundazwe. Sekuvele ke kunembiko yokungaboni ngasolinye phakathi ke kwamaqembu amathathu kuyi-ANC, IFP kanye ne-NFP nokudala imibuzo ngokuthi lo hulumeni uzokwazi na ukusebenza kuleminyaka ezayo. Undunankulu ke uthi yena akumkhathazi lokhu ngoba uhola uhulumeni obumbene. So nginenkolelo ukuthi uhulumeni lo kubambisana, uhulumeni onalo uzinzo ngoba amahlezi nje lapha nje kuyicabinet ngeke usho ukuthi amaqembu ahlukene ngoba siwe singakhulumi ngepolitiki, siwe sikhuluma ngezidingo zabantu bakwaZulu. Uthi uzokwethula umbiko wezinsuku eziyikhulu ekulesikhundla maduze. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu. Abazali besikolo samabanga aphansi sasefama iLonghu Primary eGubenqa Cebukuhle eYuge eMpuma Koloni bathi azinanzwanga izidingo zabo lisebe lezemfundo. Ukemva kokutsha kwesi sikolo kwiveki ezintathu ezidluleyo. Abazali bathi amagosa ezemfundo aya kwesi sikolo ahlola umonakalo ze athembisa ngamagumbi ethutyana. Kodwa bathi oku akenzeki kwaye zange baxelele ukuba abantwana babase kwezinye izikolo. Abazali bathi besesikwimeko embi isakhiwo sesisikolo. Bakwathi isebe lezemfundo kudala lithembisa ngokokha esisikolo kwaye abasenathemba ngoku. Abantwana bafundiselwa kwicawe ekufutshane kwaye nayo ayikho semgangathweni. Weza u-education ezovela ezojonga lo monakalo lapha esikolweni. Wasithembisa ngento yoba uzasiphathela i-prefects for abantwana babe befundela kuzo. Uba kude kube ngoku ayibonakala lonto isenzeka. Omnye wabazali uthi bafunda nzima abantwana kule ndawo. Uthi abantwana abaninzi baye kwezinye iidolophu xa befika kumabanga aphezulu. Ngabantwana bethu ke apha, ngabazukulwane bethu bangakanana, bancinci, bazawuya kweziphi isikolo. Xa sithathelwa isikolo, urhulumente athathe lento oqala, i-foundation ebantwaneni bethu nakuthi
Isebe lezemfundo lithi unobangela wokuba kube nzima ukusa izakhiwo zethutyana kwesisikolo kukushokoxeka kwemali. Bamemelela abazali ukuba bavume ukuba abantwana basiwe kwezinye izikolo. Ke uba i-department kula ngenxa yaseJogqabi icebisa indoba abazali mabathathe abantwana babase kwesinye isikolo, siyabacela ke nathi abazali mababe selungeleni lokuyenza loo nto leyo, ngoba yeyona nto ilula kwezinto ezimbini eziphambi kwethu ezizezokuba makwakhiwe isikolo okanye kube kanti kuthuthwa abantwana basiwe kwisikolo esikufutshane. Enye yengxaki kwesi sikolo kungabikho kwabafundisi-ntsapho. Abazali batyhola ngelithi baneqha abafundisi-ntsapho abafundisa ibanga lokuqala ukuyoma kwelesihlanu. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eUki. Abasebenzi kumasipala iNkomazi eMpumalanga bathe intshukumo yokubamba uqhankqalazo. Batyholwa ngokusebenza phantsi kweemeko ezingancumisiyo, kuquka ukucuthelwa iiyure ezongezelelweyo zokusebenza, de abanye kubo banqunyanyiswa ngokungekho semthethweni. Izigadla zokuqokelela inkunkuma zimile, abasebenzi bafunge besithi andizi phantsi kweemeko zokusebenza, kuquka ukusebenzisa igumbi elinye langasese nelisetyenziswa ngabasebenzi abangama-38. Asihlali endaweni eright, singena ema-toilet kanye nabomama akukahlukani. Kwathi nomrholo abawufumanayo awusafani. Le mali ingaffecte kakhulu because ihafu yonke wemholo wami lelethethwe nyalo angisakhoni nekubhadalela abantwana esikolweni, angisakhoni ngisho nekuthenga kudla. Sina kakhulu most waste vele basiphatha ngalenye indlela, basitreatha ngalenye indlela le different nalalabanye. Umasipala uthi usaziqwalasela ezi zikhalazo zabasebenzi. I-council ithethe isinqumo ngokubuka simo setetimali sakamasipala, particularly kulama wage bills, kuthi asetulu tisebenta isikhathi lesithe ema-overtime la cishe abe bo 40 hours. Lokho ke bekusibeka esimeni lesingasihle ngala kutetimali. Inkunkuma kulo masipala isaqokelelana, kodwa umasipala uthi zikhona izicwangciso zokuqesha inkampani enokwenza lo msebenzi. Abanye basetyhini eKimberley eMhlakoloni bathi beva ubunzima kwezimini njengoko uqoqosho lisenzelelela amadoda kunabo. Uphando lwekota yokuqala kulo nyaka lubonisa ukuba malunga ne-35% yabasetyhini abadinga umsebenzi, lo gama ingamadoda kumyingo we-31% kuphela edinga umsebenzi. Asetyhini beli bayaluva ulwamvila lokungasebenzi ukuqobisana nomngeni wentswelangqesho. Abasetyhini abafana noNomthandazo Nene oziqalele ishishini elincinane uthi ukuwaqhuba ngempumelelo amashishini afana neli lakhe liqhina elonyukayo. So not having finance to be able to pay salaries, even with myself, I'm still not earning a salary. Omnye wasetyhini uThelma Moselelane obeneshishini eliqhuba kakuhle elithengisa ukutya uthi uthobe amaxabiso okutya ukuze lingawi ishishini lakhe. It is really difficult. It's not like before. Before I used to be able to pay school fees and buy groceries. Abasetyhini abaselula ngokweminyaka baphelelwe lithemba lokufumana umsebenzi. It's affecting me because I can't afford things that I want. It's been 3 years now and it's been very hard because I'm struggling and I also have a baby to provide for. Omnye usoqoqosho ukholelwa ekubeni imali ke yomsebenzi inegalelo kwizinga lentswelangqesho kwabasetyhini. South African women are really on the brunt of unequal, persistently low growth and low attrition rates, but also we're finding that they are on the back end of really facing a harsh and require more protective measures. Bongoze abasetyhini kuba ngomso akunakufanana namhlanje. Indaba zipheli mawethu nto nje utshaba lixesha eza ngomso singesizulu makube chus bele.